Bore da i chi. A lle well i ddechrau fy ffair i, neu yn hanolbwynt y maes mewn ffordd, ardal y Ffermwyr Ifanc, achos y Ffermwyr Ifanc ydy calon y ffair i. A dwi wedi ffindio dynes sydd yn brysur iawn ac wastad o wyneb cyfarwydd yma yn y Ffermwyr Ifanc. Elliw Dafydd, ti'n o'r rhaid? Yn dda, diolch sy'n ti, Ira. Iawn, diolch. Ti wedi cwrdd dicyn brecwast heddiw? Ydw, yn gynnar. Gynnar barod i'r dydd. Chwarae teg, a ti'n edrych yn barod, mae gen ti ddiwrnod pwysig iawn, da chi'n gyhoeddi llyfr go arbennig. Oes, ni'n gyffroes iawn i lawnsio ni Sgwennu Nawr. So mae fe'n lyfr sy'n gasgliad o straeon, storion byrion, adroddiadau digri o aelodau. So gathon ni gwrs sgwennu gyda Bethan Gwanas a Annie Llun. Nath nhw helpu yr aelodau i fentora nhw a datblygu sgwennu nhw. A mae'n fendigedig gweld ffrwyth y gwaith hynny yn dod i'r wyneb. Yes, so Bethan a Annie mynd rownd y clybiau wedyn yn helpu nhw datblygu syniadau neu be oedd hi? Na, oedd ni galwad allan yn gofyn pwy oedd y diddordeb datblygu sgiliau nhw. A nathon ni 3 gweithdi gyda aelodau dros Gymru gyfan. So nathon ni un yn Tŷ Newydd, lan yn Gogledd, nathon ni un yn Aberystwyth. A pobl yn dod ynghyd a wedyn o'n nhw'n datblygu yn ystod y gweithdai a anfon gwaith at Annie a Bethan wedyn i gael adborth a datblygu. Diddorol, a beth yno, cerddi neu straeon byrion neu beth sydd gen ti yna? Bach o bopeth. So mae adroddiadau digri wrth gwrs gyd i. Mae cerddi i gael, so mae enillydd y gader a'r goron llynedd ynddo fe, llwyth o bethau. Achos ni'n gwybod bod Clwb Ffermwyr Ifanc yn wych am pob math o sgwennu, sketches, dramau, so ni rili sy'n dal hwnna mewn llyfr. So na pam da ni bach o mrywiad o bopeth. A ni'n sgwennu nawr ydy Welsh Whisperer yn ynglwm â hwn? Dim to, ond... Bydd osiau'r hawl, dwi'n siŵr yn fydd. Pa gweud, dy fi nawr. Glywch chi dy byd? Glywch chi byd na, sori. Wel, os ti'n gwrando, dwi'n mynd i fod hi. A dy rôl di e fewn y mudiad, be di dy swydd di? So swyddog datblygu'r Gymraeg ydw i, ar lefel Cyffi Cymru. So fi'n gweithredu gyda'r 12 sir i ddatblygu darpariaeth ni o'r Gymraeg, a'r safon y Gymraeg a dros Gymru. Yn cadw ti'n brysur? O ti, allan o rwbl. Gathon ni ddwrnod efo'n gilydd yn mynd rownd ysgolion yn do? Do, yn gwych. Lot o hwyl. Dal i fynd efo'r gwaith pwysig a mwynhau'r ffair a pob lwc efo'r lawnsiad. Diolch yn fawr iawn.